Ya, selamat betemu baru kitai peninga sereta meri tabi basa. Au begulai baru kitai ba tampung kedua ensera lama iya nya ensera Jubang ke sekali tu. Meri besai terima kasih ngagai bala kita peninga ke udah subscribe lalu pia mega ke agi mending tampung ensera tu. Nyadi ba tusun keterubah nyin tadi dia aku ngeleka ke ensera tu ba senentang Satik enggau Keling nurun ke pendai deh laban deka ngambat penatai bala sida aka iya Jubang ke pulai ari ngayau. Au nya alai sereta dah nampak bala sida Jubang ke bependai dia dah dinga kenu ku pengaruh ke ditangkin Keling tak lalu bemunyi ku kita nyampau pengeragak. Batu ketupung kenu ko nyau bemunyi bekesetak. Batu burung malam nyau bemunyi beansa-ansa. Batu beragai kenu ko bemunyi lekak-lekak lalu batu papau taja bebunyi rangau-rangau munyi tempalau kangau sapa. Eh aya. Nuan ti udah ngumbai kami bula, peda nuan nyin ibu kami satik enggau laki iya nurun ari rumah. Ku sida nembiak peninga papak perenggang. Ish. Enda keling lachau, keling karung nyin. Ku saut Jubang. Au udah nya dia seduai pen datai ga ba tugung bala mayuh. Nyadi orang mayuh nya tadi tak ngenu meda keling meda pemanah gamal iya. Dia Keling lalu bejaku enggau sida iya, Kati ku pejalai kita deh, ni baka pejalai kita? Au udah nya nya alai Arau lalu nyaut, Rumbau kayau kami tu baka buah merunjau ulu, chungak lalu changu. Asa kami tunggal lalu lebu enda datai din kami sebuat, enda datai ba menua sida bagai ke dipenyurai remang pisit. Enda datai ba menua sida nading ke digenturing pintu langit. Datai bala kami ba rantu jalai. Kami lalu kena tegah orang sereta bala kami lalu mati dua iku. Meda gaya bala kami tak kelalu salah ulu baka nya, dia kami lalu bebai nikal pulai. Udah nya kami pulai beguai-guai. Ku Arau. Aaa udah nya semua bala orang ke pulai ngayau lalu niki ke rumah. Au datai di rumah, Indai Jubang lalu beguai-guai berapi. Udah mansau iya ke berapi, dia iya lalu nyendiaka orang makai. Au udah nya, Jubang lalu tama ke bilik sereta lalu ngarak indai iya berapi. Nyapat ke nuan berapi indai ah, lapar endar perut aku tu. Ku iya. Au udah nya tadi, iya lalu ngumpul sangkuh ngambi mata duku, mata kapak, ngumpul mata lungga, geraji enggau semua macham utai ke tajam. Lalu ditan ke iya ba baruh tikai ke deka endur Keling duduk makai. Awak ke Keling ambis telih tauka lalu mati laban tukak ke ditan ke iya nya. Udah tembu iya ke nan utai nya tadi, dia iya lalu ngangau ke Keling makai. Makai adik, ku iya. Au Keling pun lalu angkat mansang tama makai ke bilik. Datai iya di bilik, dia iya lalu ninga utai tak nyau pekesetak. Kena indik iya ari baruh tikai. Ooh nama utai ti bekesetak tu deh aka, ku iya. Eh nyangka gelegar tekinsit. Nama ibuh ke nya, ku saut Jubang. Au udah nya seduai pen lalu berengkah ga makai. Udah seduai temu makai tisi langit pen bebali besiring kuning. Matahari lesi terunyam padam lalu hari pen nyau. Malam ga. Baka nya pegila endo, ku Jubang bejaku enggau Satik. Tumu ke nuan berapi, nama kitai tak nadai bisi kayu serepik di para. Awak ke kami duai adik tu ngambi kayu, ni alah kitai tak nadai kayu, ku iya. Au nyadi pagi hari siti, sida iya lalu makai. Udah temu makai tua ngambi kayu lagi adik, nama kitai tak nadai kayu. Ku Jubang bejaku enggau Keling. Au meh aka, ku Keling, amat munyi ku nuan ni alah kitai tak nadai kayu. Au udah nya dia seduai lalu besikap deka ngambi kayu. Nurun seduai ari rumah kira penumbas iya pengelama seduai udah bejalai dia seduai lalu datai ba madang kayu. Madang bantas, madang mengilas, madang tekam, madang keladan. Naka meh pemanah kayu ditu deh ka. Dini endur tua ngambi kayu deh ka. Tau tua ngambi kayu ditu? Ku Keling. Hei dini nya kayu ke diambi ke baka tu. Din legi baru mayuh kayu. Dia tuan ngambi kayu legi. Ku Jubang. Kami nadai kala ngena kayu baka tu. Ku iya ga. Au udah nya dia bejalai ga seduai hari nya. Au nya kelama seduai ke udah bejalai nya baru seduai datai ba pun tapang sekayu. Peda tak nyau petang kenu ke puchuk tapang ditepan manyi ku kita ditepan singut. Nya. Tu baru kayu tau diambi ke kayu api. Tu baru endang kayu kami. Ku Jubang. Nama tu tak mayuh bendar manyi ba puchuk tu deh ka? Ku Keling. Nya meh tebang. Ku Jubang. Uhh udah nya peninga lalu ditebang Keling kenu ku tapang nya tadi. Nyadi lebuh tapang nya nyau ka rebah dia Jubang lalu bejaku enggau Keling. Iya ti lelak nuan lak ke aku ngerebah ke tapang nya ketua lalu nuan nyambut ujung nyin lagi. Ku iya. Au udah nya lalu ditebang iya nampung abi enggi Keling ke tadi. Nyadi Keling tu tadi lalu bejalai ngagai kira ba ujung puchuk tapang. Nyampat ke nuan adi ngai ke nuan kena tinggang puchuk nya terempas lagi. Ku Jubang. Au udah nya dia lalu belanda kenu Keling meda tapang nyau ke rebah ne. Lebuh tapang nya tadi ke rebah lalu disambut Keling puchuk tapang nya tadi enggai ke terempas. Ooh lalu meh laki dikerindu ati tunang tuju lempuang. Pia dah ku jaku enu samban ke nguan dan tapang undang. Mua meh nuan deh wai tak nebang rumah kami, ku rembia tapang nya bejaku enggau Keling. Iya aku ka dibai orang, ku Keling. Udah nya dia lalu beranchau ke tikai bunsu tapang nya tadi. Dikembai ke iya tikai besai anyam beredai indai ngelai indu orang di meligai pungga pungkang. Udah nya lalu diberi iya makai kenu ku Keling dia. Makai nuan ambai ke bedamai nima lantang. Au udah nya lalu diberi iya makai pinang ga Keling. Ba pinang tu ambai ulih nuan luak ke dirampang. Au udah badu Keling ke makai bedamai nima lantang enggau ngunyah selabah buah pinang dia Bunsu Rembia lalu meri iya pengaruh ke gembar tubuh meri iya ubat serangkap genap. Nyadi Jubang tu tadi peninga lalu pulai beguai ke rumah laban Keling tu tadi udah mati meh kenu ku iya. Kita legi sama enggau aku, ku Keling bejaku enggau Bunsu Rembia. Enggau aku semua kita legi. Au meh, ku Rembia Bunsu Tapang. Udah nya dia lalu dibai iya peninga sekayu tapang tu tadi enggau manyi-manyi. Datai kenu Keling tu tadi di rumah peda tamai kayu tapang sama enggau buah-buah. Tang ngenying chelum batang tapang laban manyi. Udah nya lalu diengkah ke iya ba tengah ruai. Kening lalu dikangau ke Satik makai bedamai ni melantang. Udah badu makai iya lalu pansut ke ruai. Datai iya di ruai dinga tok gemerak panjung Jubang pulai ngambi kayu. Nama utai dipanyung ka iya pulai ngambi kayu? Ku jaku sida ke nembiak papak perenggang. Ku sida ke agi mit lelachit baru mansang. Aram kitai ngabas iya. Ku sida iya. Au udah nya sida ke biak lalu nurun ke pendai. Datai sida di pendai. Nama utai dipanyung ke nuan deh aya? Ku sida. His kati ku enda manyung. Manyung ke laki Satia udah mati. Ku iya. Dini iya bisi udah mati, udah pulai iya iya. Baru udah diberi ibu makai, bedamai nima lantang. Ku sida. Hei sekati ku nya makai, aku meda iya mati ditinggang kayu. Kita tu besai tubuh besai pemula. Tubuh kita enda tunan ke pemula diri. Ku Jubang. Udah nya lalu niki meh ga iya ke rumah. Datai iya di rumah dia iya lalu deka niki ngagai panggau iya mansang ka begarai. Benung iya baru deka nyingkau garai dia dah manyi lalu angkat malut iya ku kita. Oh dia meh iya nya tadi tak betepas kiba betepas kanan ngena anak gari sirat tang meh tak baka ke ngasuh indu manyi balat agi malut tubuh iya. Nya meh nyau nadai dipeda agi kenu kita datai ke leka mata tudah Jubang dibalut manyi. Tak ngenyang chelum. Indu manyi nya tadi ke malut iya. Dia iya tak kaung-kaung madah kediri mati laban indu manyi. Mati aku tu laban indu manyi tu adi. Ukai nya kayu dipeguna ketua deh. Buai enggau nya. Ku iya enggau saba-saba jaku enggau Keling. Kati ku tua muai nya deh aka. Nya ga kengka kayu ulih tua. Tambah agi nya endang kayu ke manah ku nuan nganu ku din tadi. Ku Keling. Aa nama dia iya kenu ku nyau luput di balut manyi ku kita peninga. Nyau enda tau madah kediri mati agi. Aa udah nya Satik pan lalu pansut ga ari bilik lalu bejaku enggau Keling. Iya anang nuan nunda ka Keling ku iya asuh pulai enggau kayu nya ulih nuan. Tu ga nang kayu ke dikena kita, ku iya nganu aku din tadi. Nya alai aku mai tu pulai ke rumah, ku saut Keling. Kami din nadai kala bekayu ke kayu bansa tu. Au dia tudah Jubang tu tadi peninga nyau beseput jarang semina nyau resu nyawa iya agi bisi didinga madah kediri mati. Ubat aku tu adi, mati aku tu laban manyi, ku iya. Au udah nya dia lalu diasuh Keling pulai meh ga batang tapang tu tadi. Pulai nuan manyi, pulai ke dan, pulai nuan tapang, pulai ke emperan, ku iya. Au peda udah nya kenu ko lalu pulai meh batang tapang sama enggau manyi-manyi. Udah nya baru Keling lalu ngubat iya. Au ditepas Keling enggau labung lalung baka sengkilung tedung jalih kenawang. Ditepas iya enggau labung bekulat ke baka kijap neladan semepat inggap dipuntat. Dada nunggang. Amat tang ngenying burak. Kenu ke tudah tubuh Jubang tu tadi dah laban penyengat manyi nya tadi. Au udah nya lalu sembuh enda belitan sereta gerai lalu suman meh ga Jubang. Udah nya hari pen bebali besiring kuning matahari terunyam padam dia sida pen lalu makai. Sereta udah badu sida iya makai dia Jubang lalu bejaku enggau enu Sudan Kelinan Lamba Benang. Bejaku enggau Satik kelandik bala nyerang. Pegila tumu ke nuan berapi endu. Laban kami duai adik tu deka nyala. Ni alah kitai makai enda belauk, ku iya. Au nyadi laban Jubang tu tadi da peninga ke agi keras deka nguji Keling da. Dia iya sereta tawas pagi hari siti. Lalu mai Keling nurun laban iya enggai nadai lauk ku jaku. Udah temu makai pagi, nurun tua dek nyala tua sehari tu, ku iya. Ni alah kitai tak rangkai makai enda belauk. Nya nyala ga mih, sebarang bai nuan, ku Keling. Au udah nya seduai lalu nurun nyala. Datai seduai ba pengkalan udah kemas enggau perau. Nuan nibar lalu aku ngemudi ketua, ku Jubang. Au udah nya tadi seduai lalu bekayuh begadai-gadai endang. Baka kayuh kitai ke nyala meh peninga. Lebuh seduai ke bekayuh dia seduai lalu mansa kaban ikan mayuh mai bendar. Naka meh pemayuh ikan ditu deh ka, ku Keling. Ditu tuan ibar ka. Sekali tuan ibar pan umbas meh dibai pulai. Ish aku enggai makai ikan anak. Din agi meda ikan besai. Nya baru tuan ibar ke jala. Ku iya nyaut Keling. Au udah nya bekayuh ga seduai ari nya. Au enda lama udah nya dia seduai iya lalu datai ba lubok siti. Nadai utai enda ngemesai nya ku kita lubok tang ngenjing chelum ai dia. Au udah nya dia seduai lalu meda baya au nya bejeluh empa pemayuh. Jagu nyau betemu iku, baya nyau betemu mua, rabing nyau betemu pending. Ditu baru tua tau nibar ke jala tua, ku Jubang. Nya baru ikan ke nang diempa kami menua tu. Udah nya dia diasuh iya tibar keling. Udah nya lalu ditibar ke keling jala ngagai lubok. Au jala nya kenu ke bisi panjai lima pemanjai. Sereta udah labuh jala ke ai sepi tada begetar kiba kanan. Nya deh. Nuan nyelam ketua awak ka aku megai jala, ku iya. Au meh, ku Keling. Au udah nya lalu diselam Keling ke dalam ai ke jala nya tadi neh. Datai iya dalam ai din angkat dah jala tu tadi lalu dibatak Jubang lalu ditaban ke iya pulai beguai-guai. Nyadi Keling tu tadi lalu labuh ba tanjut endu ensung. Lua Genali, Endu Berenai Tabur Sugi, Bunsu Beriak Bujang Sepuncha Benang. Lalu labuh ba tanju endu pupuk anyut berenatung, endu kumpai ke berenai pala wong, Bunsu Serit Amit Pengibun Kepit Pintu Bebuli Raja Genali berumah di kaki Riam Nunggang. Ooh lalu meh ambai aku ngai muai. Laki dikerindu ati, lalu tunang tuju lempuang kemaya nuan datai ditu deh ambai? Ku seduai nya nanya iya. Apin ga aku lama udah datai. Aku datai enggau Jubang ke betengkelang bulu burung jali ke datai ari kaki ujan ngerunung. Ku iya, U nya ke bini nuan kau deh amai, adi Jubang. Kumang udah dibuai nuan diatu. Ku seduai, Enda ga aku muai Kumang. Tang ga lebuh aku ke diau ditu. Satik ga ke bini aku. Dini nuan tau mai Kumang deh ambai? Ku seduai nganu iya. Kenyau hari seram nya, Kumang endang udah diambu indai nuan ke bini nuan. Nya alai, nuan enda tau mai iya. Ku jaku Bunsu Baya bejaku enggau iya. Ingat ke nuan. Anang nuan mai Kumang enggai ke nuan busung ngelangkah gunung, enggai ke nuan tulah ngelangkah tanah. Au udah nya, iya lalu diberi seduai ubat serangkap genap. Seduai meri iya pengaruh ke kambuh tubuh. Au udah nya, iya lalu madah kediri deka pulai. Aku deka pulai ambai, tang aku minta ubung indai burung tiung, ku Keling. Au lalu disuaka seduai iya idung sekali nempah lalu. Au udah nya, iya lalu mulai kediri ari rumah Bunsu Baya. Iya lalu matak sekayu sega rutan seluang. Nyadi aku ke pulai tu deka mai kita dua iku, ku Keling. Baik meh. Ku saut seduai enggau Keling. Awak ka aya seduai ibu nya enggau nuan. Au udah nya iya lalu nusuk sekepai semah sekerang muak pemayuh utai. Bulih sekayu sega rutan seluang lalu dibai iya pulai. Nyadi baya dua iku nya tadi lalu rayap-rayap meh nitihka iya pulai ke rumah peninga. Au datai iya di rumah sereta orang tepeda ke baya dua iku lalu nadai berani ngereja siku. Nyadi siku lalu dingkah ke iya ba panggau jubang lalu siku dingkah ke iya ba mua pintu. Nama kebuah nuan mai utai bangat beketu deh Keling? Ku Satik, dini aka tau idup laban utai beketu deh. Ku iya, nama kebuah iya enda idup? Iya ga endang ikan kita ditu. Ku iya nganu aku din tadi. Ku saut Keling, kami din baru nadai kala makai utai beketu. Au udah nya, Keling lalu dibela Satik makai. Sereta udah badu iya ke makai bedamai nima lantang, iya lalu pansut ke ruai. Au datai iya di ruai dinga tak rayas-rayas panjung Jubang pulai nyala di pendai. Ooh nama utai dipanjung ka iya di pendai? Nama utai ulih iya nyala? Alai iya nyau manjung. Ku bala sida ke nembiak papak perenggang. Aram kitai sama nurun ke pendai ngabas utai ulih iya. Ku sida, au udah nya tadi, sida lalu nurun ke pendai. Datai sida di pendai, nama utai ulih nuan deh aya alai panjung nuan bangat ngemalan nya? Ku sida ke nembiak. Hii nama kebuah nang manjung? Manjung ke laki Satik udah mati tangkap aya din tadi. Ku iya. Oh lapa aya tu? Ku sida, nama iya tau udah datai di rumah deh aya? Hii kita. Kita ukai meda deh. Aku tang meda iya enggau mata aku empu. Baya ngerias ke iya tadi. Kita tu pasal tubuh pasal pemula, tubuh kita enda tunan ke pemula kita. Ku Jubang. Udah nya iya lalu datai di rumah, pulai ke nyala. Nyadi lebuh iya baru niki ngagai panggau iya mansang begari. Dia iya lalu dipanggum baya bepatung. Iya pen lalu tegali. Angkat iya ari tegali nya tadi lalu deka lari ke bilik datai ba mua pintu lalu ditangkap baya siku da agi ga iya ba dia sereta lalu direkak baya nya iya nya tadi ke dia. Mati aku tu adi mati. Ukai tu ikan nimpa ke ulih tua tu adi. Nadai kitai makai ikan baka nya. Asuh lari enggau tu adi. Ku iya. Peda tudah Jubang nyau enda tau engkebut agi kena rekak baya dua iku nya tadi. Udah nya baru Satik lalu pansut ari bilik lalu ngasuh Keling muru baya nya. Buru enggau baya nya ulih nuan Keling. Enda ka tau tan laban utai baka nya. Au udah nya dia lalu diburu Keling kenu baya duiku nya tadi peninga. Lari seduai baya, lari ke teluk, pulai seduai baya pulai ke lubuk. Ku jaku Keling. Au udah nya peda tan tangguh-tangguh ga baya duiku lalu pulai betunda udi. Mati aku tu adi, ubat enggau aku tu ulih nuan. Ku Jubang. Udah nya lalu angkat Keling lalu nepas iya enggau labung lalung baka sengkilung tedung jalih kenawang. Au ditepas iya enggau labung pantak ke chendai betabur ke burai mau magang. Sereta udah kena tepas Keling enggau labung dia deh lalu alit enda belitan sereta sembuh enda betuman. Udah nya langit pan lalu bebalik besiring kuning matahari lesi terunjam padam. Hari pen nyau lemai ga sida lalu makai. Pegila tumu ke nuan berapi endo, ku Jubang bejaku enggau Satik, laban kami duai adi deka ngasu. Ku iya. Enggau sereta tawas pagi hari siti, sida lalu makai bedamai nimang lantang. Udah tembu sida makai dia Jubang tu tadi lalu bejaku enggau Keling. Besikap adi ngasu tua sehari tu. Ni alah kitai makai. Tang nadai utai kelauk. Nya ngasu ga meh ti nuan mai aku ngasu, ku Keling. Au udah nya, seduai lalu besikap deka nurun ngasu. Au nya kelama seduai ke udah nurun bejalai nengah jalai dia lalu nyalak babi ke nukui. Masa Keling lalu ditumbuk iya lalu ulih. Udah nya nyalak rusa ke ukui. Iya memansa Keling sereta lalu ditumbuk iya ulih ga rusa. Au nya alai mayuh bendar babi rusa ulih seduai iya. Mayuh bendar jelu udah ulih aku aka kada ulih bai tua pulai tu legi. Ku Keling. Eh rindu ngiruh diri enggau utai baka nya. Enggai aku mai jelu anak nya ukai jelu diempa kami. Ku Jubang. Din legi baru bisi jelu besai ba tuchung bukit. Au nya alai bejalai seduai ari nya mansang deka napat ke bukit ko Jubang. Datai seduai ba tuchung bukit dia seduai lalu meda remaung tak dugau-dugau benung nusu kanah. Nyadi kenu ku liur remaung nya tadi ku kita tanyau entali nurun ari dagu iya empa pemangah. Bulu pala remaung nya nyung renjang kasak-kasak meda seduai. Nyin baru jelu nang kelau kami, ku Jubang. Alai nuan kin ngagai iya. Au meh aka, ku Keling. Au udah nya, Keling pun bejalai mansang kin. Sereta meda iya, dia deh remaung tu tadi lalu tama ke dalam lubang. Titihka iya ulih nuan, ngai ketua puntan baka menasan jalai jelu. Ngai ketua kabah baka buah merunjau ulu. Ngai ketua chungak lalu changau, ngai kasa lalu lebu. Ku Jubang. Udah nya lalu nyau meh Keling tu tama ke dalam lubang remau. Nyadi mua lubang nya tadi kenu ku tak lalu dialit ke Jubang awak ke Keling enda tau pansut agi lalu mati diempa remaung. Tu baru iya mati ukai baka ke bisi jalai pansut agi, ku iya bejaku kediri. Nyadi Keling ngemajak kediri lalu tama ke dalam. Ka agi deh nitih ke remaung. Datai iya di dalam lubang din dia deh iya nya tadi lalu betemu enggau endu bentuk tinchin bepayung endu dara rita bedayung. Munsu remaung ke begungkung baruh rang. Munsu remaung lalu nanya iya, Iya ari ni penatai nuan deh ambai aku ngai muai laki dikerindu ati tunang tuju lempuang. Ih ambai. Aku ga enggau Jubang ke betenggelang bulu burung enggau jali datai ari kaki ujan ngerundung enggau iya ngasu. Ku Keling. Au amai, nuan ga udah jadi enggau adik Jubang. Nama kebuah nuan muai kumang deh? Ku Bunsu Remaung. Enda ku muai iya. Tang lebuh aku ke mansa lalu bebini ditu ga aku. Ku Keling. Anang nuan muai Kumang. Nang kenyau ari sera menya, Kumang diambu indai nuan ke bini nuan. Baka kami, nang ngetau jambai, tang Kumang ngetau padi. Kami semina empu ambai, iya endang bempu ke laki. Ku jaku Bunsu Remaung. Tak anang sekali-kali nuan muai iya. Ti nuan muai iya, enggai ke nuan busung ngelengkah gunung, enggai ke nuan tulah ngelengkah tanah. Semina Kumang ke ngasuh nuan jadi berani. Ku Bunsu Remaung bejaku enggau Keling. Udah nya iya nya tadi pen lalu diberi Bunsu Remaung makai ke benama Ini Melantang. Udah badu makai asi lalu diberi iya makai pinang. Udah nya iya lalu madah kediri deka pulai. Deka pulai ko ambai tang aku enggai enda minta ubung indai burung tiung, ku Keling. Lalu disuak ke iya idung nempuah lalu. Nyadi aku ke pulai tu deka mai kita dua iku, ku Keling. Bai meh nya aya seduai ibu enggau nuan, ku Bunsu Remaung. Au udah nya iya lalu nyau pulai. Seduai dua iku nya tadi lalu dibai enggau iya. Enda lama udah nya Keling pan lalu datai ga di rumah sama betunda udi enggau Remaung. Nyadi Remaung siku lalu dingkah ke iya ba panggau jubang lalu siku dingkah ke iya ba mua pintu. Nyadi semua orang mayuh nadai utai enda ngenakut nya ku kita peninga meda Remaung. Meda riwa seduai nyau entali nurun dagu ne. Au udah nya Keling nya tadi lalu dikangau ke Satik tama makai ke bedamai nima lantang. Au sereta udah badu makai iya lalu pansut ke ruai lalu duduk nyandih ba tiang. Au udah nya dinga tarai rais panjung jubang pulai ngasu ba pendai. Nama utai dipanjung kaya? Balat gaya tu. Dua tiga hari tu tak manjung meri hari. Aram wai kitai ngabas iya ke pendai kai. Ku sida nembiak papak perenggang, sida ke mit lelachit menum mansang. Au udah nya bala sida pen lalu nurun. Datai sida di pendai, sida lalu nanya, Nama utai dipanjung ke nuan aya? Ku sida. Eh manjung meh. Manjung ke laki Satik udah mati diempa remaung. Ku Jubang. Nama iya tak bisi di rumah deh aya? Ku sida ke biak. Ih badu enda meh pagi tadi tang diatu udah mati. Aku tak terang-terang meda remaung makai iya dalam rumah batu din tadi, ku iya. Ih aya tak baru udah badu makai iya diberi ibu dia tadi. Ku sida ke biak. Ih bangar kita tu pasal tubuh besai ga pemula kita. Tubuh kita enda tunan ke pemula, ku iya nyaut bala nembiak papak perenggang. Au udah nya iya pan lalu niki ka ke rumah. Datai iya di rumah, dia iya lalu deka niki ke panggau mansang deka bekari. Lalu ditangkap remaung ba pala patung. Lalu disilat iya enggau bungai chekak. Tang meh peninga laban remaung ke bangat sikar dia iya lalu rebah. Angkat iya ari ti rebah lalu ngkechit mansang deka lari ke bilik. Lalu ditangkap siku ke bemua pintu. Au lalu ditenang iya enggau bunga kuntau. Au angkat dah laban ke salah tenang. Lalu lekat ngeli remaung nya tadi ba pala patung iya. Dia iya pen lalu direkak remaung dua iku nya tadi. Iya nya ba dia. Tang nyau rauh-rauh tu dah madah kediri mati. Parai aku luput aku tu mati aku tu adi, ku iya. Nyadi iya tu tadi tak nyau garing-garing peninga direkak remaung. Haa nama dah nyau ga ganjang kenu tudah tuai diansar ke remaung. Ukai nya jelu diempa asuh pulai enggau nya ulih nuan adi, ku Jubang. Aku endang enggai mai tang ga nuan keras bendar ngasuh aku mai din tadi, ku Keling. Laban nya endang jelu ke diempa kita ku nuan nganu aku din tadi. Nya alai aku lalu mai nitihka jaku nuan. Nya meh jelu ulih tu ngasu, ku Keling. Kati tua agi ngasu bai nuan aka. Ooh aku enda dapat ngasu agi pedis bendar tubuh aku tu. Idup ka aku tu ulih nuan adai, ku iya dekut-dekut nat ke pemedis iya nyaut Keling. Au da nya Keling nya tadi pan lalu ngasuh Remaung dua iku nya pulai. Ninga Keling ke ngasuh seduai iya pulai lalu enda betangguh agi seduai lalu pulai ke maya nya. Ubat aku tu adi, tu baru aku parai ti nuan nang ubat aku. Ku iya bejaku enggau Keling. Au tubuh tudah tuai nya tadi amat nyau mirah laban darah iya ke dikuyas ke remaung. Au udah nya dia dah lalu ditepas Keling enggau labung lalung baka sengkilung tedung jalih kenawang diubat iya enggau labung bekulat. Baka kijap neladan semepat inggap di puntat pedada nunggang. Peda kenu lalu alit enda belitan lalu sembuh enda betuman meh ga tudah Jubang. Haa nyadi dua tiga hari udah nya peda kenu Jubang tang ngansah nyabur ko kita semalam malam sedini dini hari. Udah ketemu ngansah nya tadi dipentap ke iya ngagai tiang. Putus ga tiang. Au dipantap ke ngagai sukung peda putus ga sukung. Tajam nyabur aku tu, ku ati iya. Au udah nya tawas meh ga hari. Dia sida lalu makai pagi baka selama. Udah badu makai pagi dia iya lalu bejaku enggau Keling. Pia tu adik, manah tua sengajap sehari tu, ku Jubang. Besengajap nama nya deh ka? Ku Keling nanya. Eh besengajap tubuh ah, ku Jubang. Aku nyangka tak besengajap batang tapang, ku Keling. Barang ke nuan meh ka, ku iya ga. Dini endur tua sengajap lagi dah ka? Ku Keling baru nanya. Din meh adik ba tengah menalan tingkap di paras lesung telentang. Oh nyadi sida serumah nyau nadai deka ayan agi peninga ninga seduai deka senganjap. Sapa tua dulu mantap pangan deh ku iya nganu Keling. Iya awak ke nuan meh dulu mantap aku. Iya ga nuan tuai ku Keling. Au udah nya dia Keling pan lalu tingkap ba lesung sereta lalu bejaku. Uji simpur ka aku ambai enggau sanggul lepi sekali, uji tikal ka aku ambai enggau kain bebuah sigi. Au udah nya dia ada lalu dipantap Jubang peda lalu beguling. Mata nyabur iya baka tating jala besi, petikal baka udi. Jai bendar nyabur aku tu, ku iya. Legi adi aku limpang ngensah tu dulu. Ti tau ku nuan. Nama kebuah enda tau. Alai meh nuan, ku Keling. Udah nya lalu nyau iya limpang ngansah nyabur iya baru. Udah nya lalu diuji pantap ke iya ngagai tiang, putus ga tiang. Mal ke ngagai sukung, putus ga sukung. Hah tajam tu, ku ati iya. Sereta udah tembu iya ke ngansah nyabur, iya lalu pulai ga ke kin baru. Datai iya din lalu dipantap ke iya ga. Ngagai belakang Keling. Peda baka nya ga begiling baka tating jala besi nyau betikal baka udi. Sereta rabang mesai jari simpak mesai kaki. Udah nya dia lalu deka malas meh ga Keling tu tadi da peninga. Tu aku ga empu idar mantap pangan aka, ku Keling. Kati ko deh adik tau tinggal enggau alu aku tu, ku Jubang. Tau ah, ku Keling. Ti baka nya nganti dulu nuan adi nganti ku udah ngiga alu, ku iya. Iya pen lalu nyau mansang ngiga alu sereta lalu ngambi tali. Nya tanchang aku ulih nuan, ku Jubang. Alu ari atas lalu aku ari baruh, ku iya. Udah nya dia lalu ditanchang Keling. Alu enggai ke ambis bebaring ne. Au nya meh kenu ku nya tadi deh nyau nadai agi dipeda tubuh tudah Jubang ditambun tugung alu ke dikena ninggang iya. Au udah nya dia dah Keling pen nyau bemua mirah tangkang jerenang nyau bemua mansau nya daun sambang undang nyau bedada nyala baka kena teritik darah nyerang udah nya. Lalu dipantap Keling meh tudah Jubang nya tadi ne. Peda putus alu tu tadi lalu ngerampit Jubang. Udah nya putus ga Jubang lalu mutus ke lesung ke endur iya tingkap. Putus lesung lalu ngerampit tanah peda tenyau pesuk ko kita teling-teling mandang ke tebiang sebayan abang. Mati meh Jubang tu tadi. Au angkat udah nya tak lalu menggasak ke nuku deh nyabur Keling. Deka diselitka iya enda ke ulih selit. Oh naka meh tu deh. Tak agi belala meh sanga nyambung lama aku tu enda besia makai tulang. Ti tu tak dingkah ke bemata tena berasa beleman miang. Au nyadi nyabur keling peninga. Lalu enda ulih dipasung sereta lalu niki ke rumah lalu mantap antu malam seduai antu siang. Lalu mati ga seduai nya nyenggai hari parai nyenggai lemai. Au udah nya baru nyabur nya ulih ditan kia sereta lalu ulih diselit kia ngagai sarang. Udah nya keling nya tadi lalu tenyik-tenyik bejalai di tanju. Meda iya lalu enda pulai ari tanju dia deh endu Sudan keleman bulan perenching kumang takang bintang berenaing adi arau timbau berakit. Adai enturan papan singit lalu nilik ari telenga atap ti panggau gantung iya di sadau lalu ngangau ke Keling. Eh pulai kitu ke nuan dulu datu siku pemadu nama mansang. Pulai nuan labung panggai ke sakai jaku nyerang. Pulai ke sadau ke nuan bujang jelingau nadai kala lenyau. enggau orang ke teku tikal kajang. Ngagai aku kitu ke dulu, ku Adik Arau. Udah nya dia lalu kechit Keling niki ke sadau lalu tama ke panggau gantung Endu Sudan. Dia iya lalu diau bulih tiga hari. Udah nya baru bini iya datai ngambi iya pulai ngagai bilik sida satik ke setak. Awak ke ngidup kaka iya. Aku wai sulu, alai aku ngangau ke iya ukai ketegal aku jai ati tang meda kita tak enda ngangau ke iya. Enggai ke iya tak enda lantang ati, ku Endu Sudan. Eh weh sulu, kapa nuan enda ngangau ke iya. Kapa deh iya enda ditu. Nya ke ba manah nuan nemu ngangau ke iya. Nyadi aku alai tenda ngangau ke iya laban rindang ambis ati kaka, ku Sati. Au udah nya lalu pulai meh ga Keling enggau bini iya ke setak ke baru. Datai seduai iya din nya baru seduai nurun ngagai endur bangkai Jubang. Datai iya ba Jubang lalu dunsut iya enggau ubat penyangga nyawa ngasuh anak mensia enda laya nyadi tumbang. Sereta udah dirunsut enggau ubat, peda tak lalu angkat Jubang ari iya ti udah mati. Akai rai adi, nadai utai ngenyenak nya aku tinduk. Nya baru tinduk. Datai ke nyau asai kai bemimpi sida apai, ku Jubang. Udah nya. Baru iya nya tadi ngubat antu siang seduai antu malam lalu idup baru ga seduai nya peninga. Semua sida ke udah mati nyau pulai idup baru diubat Keling Manuk Biring Sempidan Arang, Keling Aji ke berani ati mutus parang. Kira ke lengang dua tiga hari lepas nya tadi dia deh Jubang tu lalu minta anjung Keling Ayau ngagai sida bagai di penyurai Remang Pisit. ngagai sida nading di Genturing Pintu Langit. Laban iya udah arap bendar ke Keling nya amat Keling Panggau ke ku orang. Nyadi aku tu baka nya ga ipar, ku iya. Minta anyung nuan ngayau ngagai sida bagai di Penyurai Remang Pisit. Ngayau ngagai sida nading di Genturing Pintu Langit. Laban ati tak agi ziban bendar. Laban bala kami udah kena tegah sida bagai rekutai, ku Jubang. Aku tu enda kala ngulu kurang ipar. Amat ga aku berani. Sida sempurai sida laja baru endang ngulu kurang. Tang nama orang ngayau enggau ga aku ke bala orang. Ku Keling. Ih bula nuan ipar. Nama tak nuan ke selalu didinga kami hari tu deh, ku Jubang. Orang nyin manuk sabung nuan, ku iya. Ih enda aku tu ngulu ke kita. Tambah agi ga aku tu deka nemuai ngagai kami kin, ku Keling. Ti nuan deka nemuai, nya nemuai dulu ga meh. Pulai nuan nemuai ila, nya baru ngulu ke kami, ku Jubang. Keling lalu besikap nemuai meh bini iya nemuai ke menua sida di Pangau Libau, Luchak Lunyau Lendat Dibiau Jila Isang. Bini iya pen lalu besikap. Datai din ila endu, peda manah-manah ke ulih nuan tiap-tiap bengkah pengawa orang. Ti tiang ranyai iya tinggi ari enggi orang din ila. Tuai orang meh iya din. Enti jangkang iya mayuh ari semua enggi sida ke bukai peda nuan, tuai orang meh iya. Ni nya ulih dipelalai ke iya ditu, ku Jubang bejaku enggau adik iya Satik. Au meh ka, nama kebuah aku enda beratika pengawa iya din ila deh, ku Satik. Au udah tembu seduai ke beradu dia Keling seduai bini iya pen lalu mupuk bejalai ke rumah sida sereta lalu niti sentali jalai ulang nengah tinting dua kali tinting meraka genting dua kali genting udah nya baru seduai nurun nengah tebing rapas tuntung pangkung penguang. Udah nya seduai iya manggai ba lebak madang unak rutan seluang lalu niki ngagai bukit enda perait mata pedang. Nyau kelama seduai ke udah bejalai, sungai nyau abis di ulu, sungai nyau abis di ili. Bukit ambis diturun, bukit ambis ditiki nyidi menasan jalai jani. Nya baru seduai lalu manggai ba tanah gelanggang tara. Lalu ngetu ga seduai ngambi mimit ke ubat pemurah penyangga nyawa. Datai seduai ba urat gelenggang pantap. Ngetu ga seduai ngambi mimit ke ubat pemanang raja. Enda lama udah nya baru seduai datai ba pintu langit singkum rampit baka tambit peti belulang. Datai ba pintu langit landai baka bingkai mua tibang. Datai ba batu galang baka ladang tapis taya. Datai ba batu besai. Ke nyeringai mesai dampa. Ditu tuan nilik menua Satik, ku Keling. Nyin. Batang tiang balan enggi sida unggal aku Renggan enggau enggi unggal aku Balu Juntan di menua sida di Munggu Madang Ruan, Puntang Kenyalang. Sida Renggan di menua sida di Melaban Mipa Umbang. Nyin. Tiang Sandung Betung enggi sida unggal aku Sanggul Labung. Di tuchung biru nakung taja gemung munyi tempukung sarang gamang. Enggau enggi sida unggal aku tutung. Nya ga tuai sida gelung batu nakung nyengit nyinggung ngelentik punggang. Nyin tiang chandi nya. Enggi sida unggal aku kumpang pali di menua sida iya di pun teras penguji. Nadai kala ruji teman nabi beliung kabang. Nyadi nyin tiang ranyai. Iya ke taja giai-giai murai ke tangkai jila isang nya enggi sida unggal aku sempurai munti gerai lancham disimbang. Enggi patu buluh antu lenting tekejang. Enggi sida unggal aku bungai nuing manuk biring ke disabung mali lenyang. Di menua sida di Pangau Libau luchak lunyau lendat dibiau jila isang. Au nya alai peninga tusun ke dua tu sekira ke dileka ka aku ba ditu dulu ngenti aku datai nampung iya baru. Nya alai, nya aja ari aku peninga mupuk dulu aku. Selamat beperindang. Terima kasih semua.